Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Ambo hormati mamak-mamak, para pemuka masyarakat. Selanjutnyo, Bapak Haji Hasri, alhamdulillah, beliau ini adalah kakak dan sahabat di ambo. Dulu beliau pernah maundang ambo untuak ka kampuang liau. Kebetulan dengan izin Allah tadi kami ado acara pemuda di tetangga siko. Di ambo bersilaturahmi kamari, kebetulan kato beliau sekaligus kito mangaji tetangga se. Jadi, seterusnyo apak-apak, uda-uda, mandeh-mandeh, uni-uni yang ambo hormati. Bersyukur kito kapado Allah, bersalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Bako aniang jo urang siko. Lah baliak, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sedemikian. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabilo datang ajal seseorang, apabilo tibo wakatu mati kito, dunsanak, sadatiak kito ndak bisa mintak lombek apo lambek siko, Pak Ji? Lambek. Sadatiak ndak bisa mintak lambek, sadatiak ndak lo bisa mintak copek. Capek, copek nah. Ya, copeknya. Ya. Beda jauah jo bahaso preman. Bahaso jauah. Jadi, apak-apak, ibu-ibu, dunsanak yang berhormati. Kito iduik di dunia ko sementara. Baso Piaman e sabanta, sangijau. Baso siko ambo ndak tahu, Lubuak Sikapiang. Baso Lubuak Sikapiang sabanta tu apo, Pak Ji? Sabonta. Sabonta. Ha. Kito iduik di dunia ko sabonta. Iyo bana ko, Pak Ji? Iyo bana sabonta. Jadi, dalam wakatu nan sabanta, waktu yang sedikit ini, di siko kito dituntuik, dunsanak, untuak manyiapkan diri untuak mati. Amuah ndak amuah, suko ndak suko, namun kamatian pasti tibo. Mamak lah bara umua mak ni, Mak? 21 bara. 61. 2 tahun lai tingga tu nyo, Mak. Haji bara umua? 51. Ah, lai tingga 12 tahun lai tu. Kalau lai cukuik lo umua Nabi. Tapi ndak tahulah awak tabilo awak mati. Cuma, kini apo yang kito kaji, Tuangku? Nan partamo sakali, meyakini bahwa iduik di dunia ko ndak akan lama. Sugalo nan awak cari di dunia ko tigo sajo. Nan partamo sakali, nan ka lapuak, umah, oto, ladang, sagalo harato tu ka lapuak. Nah, lah dapek dek awak tu. Nan kaduo, nan ka busuak, nan ka dimakan sagalo macam, Pak Ji lah makan? Makan alun dulu lai. Makan pagi tadi ge lah. Lah, siap. Itu namonyo kato awak di siko nan ka busuak. Nan katigo ado namonyo nan ka untuak isuak. Kalau nan ka lapuak, alhamdulillah, alah ado di awak. Nan ka busuak saminggu ka depan ka dimakan lah ado di umah awak. Sabulan ka depan lah ado nan ka dimakan. Tapi nan untuak isuak, nan ka dibawo ka kubua, nan ka dibawo ka akhirat, ah, ko alun bisa awak jawek lai ko doh. Awak lah naiak haji ge, Tuangku, lun tantu lai antah lai ditarimo dek Tuhan antah indak. Ambo lah sumbayang ka masojik tiok wakatu, Tuangku, lun tahu lai antah ditarimo antah indak. Ambo lah basadokah bagai, Tuangku, lun tantu lai, Bapak Ibu, sadakah awak tadi antah lai ditarimo dek Allah antah indak. Jadi, sampai detik ini, nan untuak ka isuak ko nan ka dikaji lai, Bapak Ibu, yo. Sabab awak singijau lai mati lai. Sabanta lai kito meninggal dunia. Semua yang lah awak kumpuan dari dunia ko, wak tinggaan. Apo Apo nan ka awak tapek nanti di akhirat? Di akhirat ndak ado urang mangawan awak doh, Mak. Haji Asri maningga, awak kubua je nyo, awak ndak tamasuak dalam kubua tu. Kati lah nyo dikubua, ditimbun jo tanah, dipadek lo jo kaki tu. Ah, anok lah sinan haji lai. Ah, kami jaga gotah jo roti ria ko. Ah, lah, jadi keyakinan diri kito bahwa kito ado hiduik setelah mati. Allah mangatokan, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un." Kenapo manusia zaman kini masih tertutup? Maleh baibadah, maleh sadokah, maleh haji, maleh umrah, maleh ibadah. Padohal dulu kito dunsanak, dulu kito indak ado doh, Pak. Ndak ado saketek juo awak dulu doh. Indak bakulik, indak badagiang, indak baurek, indak batulang, ndak ada. Kini kito lah diadokan dek Allah, tapi kenapa banyak manusia nan indak amuah baibadah? Apo permasalahannyo? Lupo bahwa dunia ka batuka jo akhirat. Hidup di dunia sementara, hidup di akhirat salamo-lamo e sanak. Salamo-lamo e awak di akhirat, di dunia 70, 60 tahun juo iduik di dunia, lai paniang awak mancari ka dimakan, bekal untuak di dunia. Sedangkan di akhirat iduik salamo-lamo e, bara kiro-kiro awak bawa bekal? Lah bara sadakah awak salamo ko? Pak Haji, lah bara sadakah, Pak Haji? Sahari tadi lah ado Pak Haji basadakah. Ambo lai 2.000 tadi. Awak senyum-senyum je, ya. Ah, senyum-senyum je barunyo. Manimo galeh jo tadi barunyo. Manimo piti mah je pagi barunyo. Ah, ambo lah sadakah 2.000 di Pak Haji. Ah, lai bara banyak arato awak nan ka awak bawa ka akhirat. Amak-amak cukuik banyak piti, nyo bali ameh, nyo bali galang, cukuik piti 2.300.000, nyo bali ameh. Tapi nyo lupo, urang Minang itu kelemahan daripado urang Jawa. Urang Jawa kalau nyo banyak piti, nyo bali ameh, ado tujuan e. Awak ndak, lah banyak piti awak, dibalian ka ameh, karano guno antah lah, pokoknyo dibali ameh. Lah baameh kaki, lah baameh tangan, lah baameh iduang, lah baameh sadolah lah. Karano guno ameh ko, ndak tahu doh. Nah, kini ambo sampaian, Bapak Ibu yang berhormati, carilah hadiah sebanyak-banyaknyo, tapi jangan lupo bahwa dunia ko akan berakhir dengan kematian, dan kito akan sampai kapado la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Illallah. Kito urang Pasaman ko, Bapak Ibu, punyo tarikat. Tarikat kito Naksabandiah. Tarikat Naksabandi tu saro partamo basuluak dulu. Lah awak basuluak, Ji, Pak Ji? Alah suluak, Pak Ji? Alun lah. Alun. Batarikaik? Alun. Bariadah? Alun. Bamujahadah? Alun. Babini alah? Lah. Bini bara baru, Pak Ji? Batarikaik sekadar apo jo, ya? Sekadar mandanga. Masuk jo. Ah, lah jadi tu. Ah, lah mulai namo tu mah. Tarikat artinyo jalan kapado Allah. Tanpa jalan kito ndak bisa. Awak ka pai ka Medan, ndak tantu jalan, ndak tibo di Medan. Awak ka pai ka Pariaman, ndak tantu jalan, ndak bisa. Awak ka Lubuak Sikapiang, ambo dari Pariaman ka Lubuak Sikapiang, ndak tantu jalan, ndak barani ambo kamari, Pak Ibu. Kini jalan untuk manuju Allah namonyo tarikat Naksabandi kalau siko. Kalau kami di Pariaman, tarikat Satari tarikatnyo. Ado tarikat Kadiriah, ado tarikat Saziliah, ado tarikat Naksabandiah, ado tarikat Satariah. Siko ngko, kalau siko tarikat kito Sabandi dah. Tarikat Naksaban, Syekh Ahmad Al-Khalidi, gurunyo di Kumpulan. Kumpulan tahu Pak Ji kan? Ah, tu makamnyo di situ tu. Nah, ko Syekh Ungku Rao, sampai kini urang Pasaman ko lun tantu di ma talatak pakuburan Ungku Rao. Nan ado patuangnyo di simpang tu, kan Tuangku Rao tu, Tuangku Rao. Tu dak tahu ko Imam Bonjol tu, ko Imam Bonjol, ko Imam Bonjol lah. Tuangku Rao jauah di ateh Imam Bonjol tu lah, zaman dia lah. Lun tahu urang Indonesia, urang ko lai di ma pakuburan Syekh Ungku Rao tu. Di ma kiro, Pak Ji? Waalaikumsalam. Salam. Di ma pakuburan? Ah, mangicuah me urang Bangih. Marah. Tidak. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati. Jadi kito kini, apo yang harus kito kaji malam ini, tangko? Yang harus kito kaji malam kini ko apo? Ambo ingin dunsanak yang hadir. Kalau bisa, awak tahu bahwa dunia ko ndak yo bana, awak beko ndak ajan dunia ko doh, Pak. Yang wak tuju tu je, Pak Haji, itu nyo akhirat. Akhirat tu abadi. Akhirat tu salamo-lamo e. Akhirat tu kekal, khalidina fiha. Nah, untuk mencapai yang kekal, untuk mencapai yang abadi, untuk mencapai yang sabananyo itu, ndak mudah, dunsanak yang hadir. Ndak mudah. Untuk di dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah, di dunia awak salamaik ndaknya, di akhirat kito salamat lo ndaknya. Untuk itu, yo butuh perjuangan jo, Uda. Yo butuh pengorbanan. Tidak ada cinta tanpa pengorbanan, tidak ada hasil tanpa usaha. Ado gati, Pak Haji, urang ndak bausaho tu bauntuang je. Manggaleh ndak ado, manggaleh semen ndak ado, manggaleh pupuak ndak ado, manggaleh, a namo galeh, Pak Haji, ciek lai, koret. Gotah. Gotah. Ndak ado sato manggaleh bausaho, ndak ado tu bauntuang saja, tidak ada. Nah, jadi oleh karena itu, apak-apak, ibu-ibu dunsanak yang berhormati, target utama kita untuk mencapai ridha Allah, yaitunyo manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru, manjauahi tagah Allah, manjauahi tagah Nabi, manjauahi tagah guru. Artinyo apo tu, Tuangku? Mangikuik suruah yang disuruahkan Allah, syariat. Disuruahkan Rasulullah, disuruahkan ulama. Limo, asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar. Nan kaduo, puaso di bulan. Katigo, sumbayang limo kali sahari. Kaampek, mambayia, kalimo, naiak haji ka Baitullah. Limo tu kewajiban kita. Sahadaik, sumbayang, puaso, zakat, naiak haji. Kalimo-limo itu syariat. Syarak, artinyo basyariat, artinyo bakarajo jo Allah. Awak diiduikan dek Allah, Pak. Awak diadoan dek Allah, amak-amak, untuak berubudiah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndak akan Aku jadikan manusia ini kecuali untuak manyambah Allah. Kalau ado urang di ateh dunia ko, Pak, ndak sato manyambah Allah, salah tu. Atur ne ndak jadi urang ne itu dah, Pak. Jadi jawi ne. Jawi tahu urang siko, Pak Ji? Kambiang? Samo jawi jo kambiang, Mak? Oh, bentiang, bentiang. Oh, bantiang. Payah lo awak bahaso babeda. Di kampuang ambo jawi ko ndak samo jo kambiang doh, Mak. Kalau jawi godang, kalau kambiang ngenek. Tu, Mak, kambiang ka je, Mak? Oh, bantiang. Ah, yo jadi bantiang. Tadi ambo sumbayang di masajik ko, iyo ndak ado bantiang sikua tibo nampak. Ado nampak dek Pak Ji bantiang sato sumbayang? Baa ndak sato bantiang tu sumbayang ko? Karano nyo ndak urang. Jadi kalau ado nampak dek awak urang ndak sumbayang, tu sabananyo ndak ado gi urang gitu, Pak. Bantuak urang sabananyo tu nyo. Bantuak e bantuak urang. Nan sabananyo alun tantu gi urang lai. Sabab Allah mangecekkan, manusia tu Kujadikan untuk manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapo dunsanak kito banyak nan maleh sumbayang, maleh ka masajik, maleh bazikir, maleh mangaji, maleh bawirid, maleh batarekat, maleh batasawuf, maleh bazikir? Kenapa? Maaf dunsanak, awak lah talendo dek dunia. Awak terlalu cinto ka dunia. Urusan dunia awak kurang cameh awak dunsanak. Urang baralek ndak pai awak, sagan awak, Bapak Ibu. Sumbayang ndak sato, ndak sagan e doh. Ka masojik ndak tibo, ndak sagan e doh. Pi baralek ndak tibo, sagan e. Kenapa? Manusia lebih banyak mencintai dunianyo daripado akhiratnyo. Samantaro dunia akan kito tingga dunsanak. Akhirat ka kito tuju. Akhirat tu kampuang kito nan abadi. Wa bil akhirati hum yuqinun. Dan dengan hari akhirat kito sangat yakin dah. Lah yakin kito salubuak sakapiang ne, sapasaman ne, kito picayo bana bahwa dunia ini pasti ado akhirek, bahwa idup ini pasti ado matinyo, bahwa baawa pasti ado akhirnya. Mangko untuak di dunia kito salamaik, untuak di akhirat kito salamaik, targetnyo adolah mangikuik suruhan Allah, maninggalkan larangan la ilaha. Kalau nan disuruah Allah kan tantu jo dek awak sikonyo. Sumbayang, basuruah atau batagah? Puaso, bazakaik, naiak haji, suruah. Bagunjiang, suruah lo tu. Patuiklah banyak amak-amak gunjiang. Lai tahu dek lah babeda dinyo nyo dah, nama nan basuruah, mano yang batagah, lah joleh sarolah dek awak. Tapi kadang-kadang kenapa kita selalu lupa? Inilah hawa napasu, dunsanak. Kita dikasih oleh Allah hawa dan nafsu. Hawa dan nafsu ini kadang-kadang dikendarai oleh setan, sahinggonyo kito lupo kapado Allah. Doso paliang gadang dek tu adalah lupo kapado Allah. Yang ironinyo, Pak, lah sumbayang awak, usalli fardhan maghribi salasa rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Samanjak mulo takabir sampai sudah, ndak ado Tuhan takana sangani Allah. Nan takana parasaian lah, minantu lah, urang rumah lah, laki nan partamo, laki nan kaduo, laki nan, nyo bara urang laki urang siko? Surang lakinyo. Nah, kenapo ndak ado singgah pangananyo kapado Allah? Kenapo ndak ado sampai pangananyo kapado Allah? Masalahnyo apo, Pak Haji? Masalahnyo karano Allah ndak tantu. Allah itu ampia, bukan di ateh langik. Kini urang Wahabi lah mulai manyampaian bahwa Tuhan tingga di ateh langik. Baa urang Lubuak Sikapiang, picayolah awak Tuhan tingga di ateh langik tu. Pak Haji, baa di ateh langik Tuhan, Pak Haji? Sona manuang tu, eh. Ka barangkek bisuak juo, baa aja tu, eh. Baa dek Pak Haji As. Tuhan tu gati, iyo di ateh langik tu tingga Tuhan gati tu. Dek Ji baa? Di ateh langik Tuhan tingga, eh. Anok meh. Tapi Tuhan tu ndak batampek. Iyo, batua. Tuhan ndak batampek. Urang Wahabi mangecek Tuhan di ateh langik, di ateh aras, dalilnyo Quran. Summa stawa alal arsy atau Ar-Rahmanu alal arsy stawa, Ar-Rahmanu alal arsy. Allah tu istawa di ateh aras, katonyo. Nyo dak tahu makna hakikatnyo apa, hakikatnyo. Makna istawa bukan Allah tinggal di situ. Artinyo di situ ado kebesaran, kemuliaan Allah Subhanahu. Dek awak urang Minang, nan lah mangaji tarikat, walaupun dak mangaji bana, awak mangakui bahwa Tuhan bersama kita. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah tu samo jo awak dah. Awak kini di rumah Haji Asri, ado Tuhan siko kiro-kiro ko? Beko awak ka rumah awak, ado Tuhan di situ? Beko ambo ka Pariaman, ado Tuhan di Pariaman? Ke mana saja ada Allah. Awak caliak ikan dalam akuarium. Tahu awak akuarium? Baraia, ado ikan dalamnyo. Ka mano sajo ikan tu pai, tetap dakek aia, Pak. Ndak akan pernah pisah jo aia. Kiro-kiro bantunlah, sawah, ladang, di mano sajo, bakarajo, di mano-mano, marantau, Jakarta, Medan, Pekanbaru, ke mana saja Anda, situ ada Allah, maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggo, bak di lua, bak di dalam, zat semata-mata. Baa nan sabana itu, Tuangku? Nan sabana itu mangaji tarikat kito dulu, Bapak Ibu. Mangaji wak siko sakali satahun ni talok dari urang ko, Pak Haji. Pak Haji lah mulai cameh. Sajauah ko Tuangku ka kamari, cek. Pak Haji tamekan 2 kilo gatah dapek bali minyak baton. Nyo dipikia ne, kalau mangaji wak sabulan sajauah dari Pariaman, ka Lubuak Sikapiang. Bara kilo tu, 120 kilo, mak, 1 labiah 1 kilo. 3 jam kamari. Ha, tilah je abih untuang gatah ni, untuang gatah ni dipikia ni. Ndak Pak Haji surang, urang ko bayia lo ko, tananglah Pak Haji. Ndak mak nak, ndak padian Haji surang tu nak. Ha, tapi yo ngaji tu dibuek wirid kok sakali satahun, sakali satahun ndak mungkin lah. Kok sakali 2 bulan. Ko kan tasambia nyo ko. Ambo lah ka Lubuak Sikapiang jo. Tu ngaji siko. Pi ambo ndak banduga sarami ko tadi Pak Haji. Kajabo kok kaluarga Pak Haji je ado anam urang bagai. Kiro ado 25, 30 urang, ciek, duo, tigo, ampek, limo, banyak, mak. 50 tu di lua ado nan katipo dia tak. Tapi beko bilo lah mangaji urang di masajik, awak sudah lai, Mak, ndak lamak lo doh. Lah azan urang masajik, awak sudah lai. Nah. Jadi, iko dunsanak. Yang harus kito tahu tu, baa mangko dalam sumbayang ndak amuah takana Allah. Itu panyakik urang kini tu dah. Lai amuah lo sumbayang. Rajin sumbayang, panjang jangguik kan, nampak lah itam kaniang kan. Dek alah kaniang mangko ka itam. Pak Haji lah lamo sumbayang, udah itam kaniang nampak. Macam liek kaniang udah itam lah. Udah tu bagai barasiah jo kaniang aja. Aduh, surang alah itam kaniang tu ya. Udah itam kaniang ada kan? Apak ko lah lamo sumbayang pado awak, udah itam kaniang, udah apak jo kaya. Lah itam kaniang di sujuik tangko, tapi Allah bana ndak tantu. Iko musibah besar. Kenapo manusia bermaksiat, manusia mangicuah, manusia maliang, manusia badoso, manusia selingkuh, manusia berzina, manusia berbohong? Kenapa? Karano lupo ka Tuhan, Pak Ji. Baa kau lupo ka Tuhan? Tuhan tu ndak tantu. Baa ndak ka lupo? Kalau tantu Allah tu ndak ka lupo-lupo awak ka Allah tu. Ah, siapa Allah sebenarnya? Sia Tuhan awak tu ko? Allah itu namo Tuhan, bukan Tuhan, cuma nama Tuhan. Ah, baa bana caro ko? Kalau ingin awak sampai kepada Allah, kaji dulu sipaik Tuhan. Kalau di Pariaman namonyo sipaik 20. Siko nan mangaji jo sipaik 20 tu nyo. Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam, hayun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakalimun, wujuik, kidam, baka, mukhalafatul hawadis, wahdaniyat, qiyamuhu binafsihi. Ah, tu dikaji dek awak nanti. Nanti kito kaji. Kini kito pembukaan sajo dulu, Bapak Ibu. Lah, kito kini kaji kito, baa caro kito sampai mangana Allah. Baa caronyo kito bisa sumbayang takana Allah. Berzikir takana Allah. Bertasbih takana Allah. Bertahmid alhamdulillah takana Allah. Bertakbir Allahu Akbar takana Allah. Manyabuik la ilaha illallah, hadir Allah. Caranya, Tuanku, nan partamo sakali, kito mambarasiahkan hadateh, tabawati hati. Hati dunsanak kalau kumuah, kalau kotor, ndak amuah diadokan ka Tuhan doh, mah. Ndak amuah dikanan ka Allah doh. Samo jo kamar, Bapak Ibu. Kamar kalau kotor, suruahlah anak daro ka dalam jo marapulai, ndak amuah doh dah. Ado dalam kamar tu gatak, gotah, ado lo ayam maram tigo ikua. Ayam maram bagai dalam kamar tu. Ado lo katapang, katapang tahu urang siko ndak? Katapang untuak malukah tu nah. Ado lo dalam garobak patah duo. Ah, tu suruahlah anak daro atau marapulai masuak ka dalam. Amuahnyo masuak? Ah, mode itu lo hati ko dunsanak. Dalamnyo ado bingik dah. Ado kizib, ado kitman, ado kianat, ado baladu, ado riya, ado samaah, ado takabua, ado lobo, ado tamaah. Barisi itu dalam ko, Pak Ji, itu ndak amuah dibaok mangana Allah. Nyo lai sumbayang lo dah. Ka masojik lo no. Sumbayang lo nyo, naiak haji lo nyo, umrah lo eh. Samo lo pai umrah jo Pak Haji Asri bisuak eh. Pai Pak Haji umrah samo ambo bisuak. Gratis. Gratis. Ndak bayar-bayar. Ya. Kami ka umrah bisuak ko bulan 9, cek, bulan 3, cek. Ongkoh ndak bayia-bayia kini doh. Lah ka pai se bayia. Cubolah, kumpuan pitih awak untuak baibadah. Barangkek ni bayia kini KTP dah dah. Alah, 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 alah. Ah, tu, ingek-ingek dunsanak ambo yang berhormati. Ado tujuan kito, Tuanku. Ah, tujuan kito, Tuanku, sampai kapado Allah. Sampai kapado mancapai reda Allah. Baa bisa reda Allah dapek dek awak, Tuanku? Maka langkah utamanya adalah karajoan nan disuruah Allah, antikan nan ditagah Allah. Tu target utama. Lah awak karajoan nan disuruah Allah, lah awak tinggakan nan dilarang Allah, lah awak karajoan sagalo, Tuanku. Tapi ado permasalahannyo, Tuanku. Kenapa? Ndak amuah tanang ati. Ndak amuah sonang ati ko. Paniang jo taruih. Sibuk jo ati ko taruih. Sampik jo ati ko taruih. Ah, masalah itu dah. Masalah ati mangko panik, mangko paniang. Karano hati wak lun mampu mangaluakan isinyo tadi. Isi tadi garobak, ayam maram, gotah. Tu isi e. Memang iyo, Haji, itu isi e, gotah, simin, basi, itu isi ati. Boh, indak dek Pak Haji. Bisuaknyo ka oto ka barangkek, mangkuik gotah ka Medan gua. Ha, bara ton ka mangkuik gotah, ha, bara pitih pulang bisuak. Bara modal, bara sopir, ha, itu meh. Allah. Lah patuik pulang oto tu, lah, Allahu Akbar. Di ma lah oto gotah. Jangan icuah lah, Pak Haji, leh. Mangaku meh lah. Akhirnyo oto tasungkua rantau tu, ha, Rantau Parapat. Alah, ndak talok, ndak sumbayang aja, sumbayang aku nampak deh, oto jatuah aja. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang menghormati, kito mampu ndaknya mangaluakan. Kalau ka solat, kalau ka sumbayang, mampu mangaluakan sagalo isi ati awak tu. Ado anak, ado istri, ado suami, ado minantu, ado razaki, ado pitih dalam ati awak, ado harato awak, mampu awak mangaluakan itu dulu, baru bisa dibawa mangana Allah, Pak Haji. Tapi kalau bisa awak kaluaan itu lai doh, Mamak, ndak bisa doh, Mamak. Nyo itu nan lah maunyi, lah maambiak tampaik sakapling. Ati awak tu dikapling-kapling, eh. Ado oto baru dalam, eh, Pak Haji. Kapling tu. Ado sawit, siko ado lo sawit ndak? Ladang sawit ndak? Ladang gotah lai, Mak, eh? Ah, kini kito akan berusaha. Baa caro mangaluan itu? Mangaluan sagalo harato bando, sagalo nan ado di ati wak tu, baa caro mangaluan e? Ambo sampai rumus ka awak. Nan partamo sakali, Pak Haji, andai-andai amak-amak, uda-uda nan hadir malam kini, partamo sakali, akui dulu bahwa sagalo nan ado punyo awak tu, ndak awak punyo tu doh. Ha, tu jaleh lo. Awak punyo ladang gotah 4 etar, ndak awak punyo tu doh. Awak punyo rumah mewah, ndak awak punyo tu doh. Awak punyo istri cantik, ndak awak punyo tu doh. Awak punyo oto, ndak awak punyo tu doh. Alah tu caro mangaluan e. Baa ndak awak punyo tu rumah, kok sertifikat e tu ko. Basartifikat rumah tu ko. Itu sertifikat tu ndak paguno nanti doh, Pak. Sertifikat tu kini paguno itu nyo. Nanti di akhirat ndak paguno, tibo di akhirat, oh, rumah ko sertifikat ado. Nah, jadi mampu ne lu mangakui. Nyo mangecek, mangaluan umah, mangaluan anak, mangaluan istri, mangaluan harato di tubuah awak ko murah caronyo. Mengaku bahwa semuanya milik Allah. Dalilnyo, "Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi." Milik Allah sagalo nan ado di langik, milik Allah sagalo nan ado di... Kalau milik Allah nan di langik, milik Allah nan di bumi, a nama milik awak lai? Nama yang punyo awak lai? Mak lai ado punyo, Mak? Nan punyo mamak ado? Ndak ado punyo dah. Ado punyo dah. Nan padusi ado punyo awak. Baa bantuak e, cubo caliak ma nan punyo awak tu. Tagagak lo mancaliak e. Ndak ado awak punyo ciek Allah ado tu, ndak. Ah, baru pulang ka Allah. Diasalkan awak punyo istri, bayo. Awak punyo rumah, abih. Punyo istri, mati. Punyo ladang, abih sarolah. Kalau awak punyo, masuak ka ati awak dunsanak. Tapi kalau Allah punyo, ndak masuak ka ati awak. Ah, mangakulah bahwa manga harato, manga rumah, ngapain anak istri, badan awak ko je, Pak, ah, ndak awak punyo ko, Pak. Ko badan awak, bakulik, badagiang, baurek, batulang, bahati, bajantuang, barabu, babuah pungguang, ndak awak punyo doh, Pak. Mampunyo badan awak ko ndak awak tu, ndak. Sia punyo? Allah. Ndak bisa tagak kalau ndak ditagakkan oleh Allah. Awak duduak kini, tagak. Kalau ndak diagiah kudarek di Allah, ndak tagak awak doh dah. Awak rukuak, kalau ndak dirukuakan Allah, ndak rukuak awak. Awak sumbayang, awak sumbayang tu ndak bisa dek awak sumbayang kalau ndak sato Allah. Cubo contoh ciek lo. Awak masuak wakatu Isya, masuak ko 15 minik lai ko. Kalau ndak diagiah dek Tuhan pangana awak ka sumbayang, lai bisa awak sumbayang kalau ndak takana? Ndak diagiah kudarek dek Tuhan, lai talok dek awak tagak sumbayang kalau ndak bakudarek? Kalau ndak diagiah dek Tuhan samiak, lai bisa talingo awak mandanga? Salamo ko talingo awak mandanga cewak salah tu, Mak. Ndak talingo nan mandanga doh dah. Nan mandanga tu samiak Allahu liman hamidah. Samiak Allah nan mandanga, bukan samiak kita. Cuma samiak Allah dilatak di talingo, tadanga dek awak. Kecek awak, awak lah mandanga. Padohal awak ndak mandanga. Nan mandanga si samiak. Si samiak Allah, nan bakato si kalam Allah, nan maliek si basir Allah. Ah, itulah rangkaian kalau kito mangaji tarikat, kalau kito mangaji tasawuf, ah, tu caro e, Pak, supayo kito kembalikan semuanya kepada Allah. Kalau lah kembali kepada Allah, saudara, mako iduik kito sanang. Tapi kalau ndak kembali ka Tuhan, kito diminta tanggung jawab nanti. Salamo iduik di ateh dunia, mato kama bacaliakan e. Salamo iduik di ateh dunia, rasaki nan diagiah Tuhan kama babalian e. Salamo iduik di ateh dunia, pangana kama bakana e. Salamo iduik di ateh dunia, muluik kama basabuik e muncuang awak tu. Lai bara kali manyabuik subhanallah. Lai bara kali manyabuik alhamdulillah. Lai bara kali awak baristighfirullah. Astagfirullah. Ndak ado urang ko. Ha, ini berbahaya dosa. Sabalun dunsanak ambo iduik batuka jo mati. Sabalun dunsanak di siko, dunia ko batuka jo akhirat. Mari kito kembali bahwa semuanya kerjaan Allah, semuanya pekerjaan Tuhan. Ndak ado pekerjaan manusia di ateh dunia ko, Pak. Ndak ado karajo manusia di ateh dunia ko, ndak. Karajo sia? karajo Allah. Baa untuak, kalau ndak digarakan dek Tuhan tangan awak, ndak manggarik tangan awak dek, Pak. Ndak diagiah pangana dek Allah, ndak takana baladang dek awak dek, Pak. Ndak diagiah dek Tuhan kodrat, ndak bakuaso awak dunsanak. Oleh sebab karena itu, sabalun tibo wakatu kito mati, mari kito cari, fanfiru ila rabbika, kembalilah kapado Allah, wabtaghu ilaihi wasilata, wajahadu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusakum. A kecek Tuhan tu, Pak Haji, cari Allah dengan dirimu dan dengan hartamu. Lai awak diagiah harato dek Tuhan dunsanak? Apa guno untuak cari Allah? Awak lai diagiah dek Tuhan badan lai, pa guno untuak beribudiah kapado Allah? Beko manyasa awak. Anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu mungkin berpendapatan dunsanak, manyasa kudian ndak ado baguno. Lah tibo di kubua, ya Tuhan, ya wailatani. Baliak ambo ka ateh dunia, baliak fa asaddaqa, ambo ka basadakah di ateh dunia lai, ya Allah. Lah dalam kubua, babaliak ka ateh dunia lai, baa bantuak awak babaliak ka ateh, Pak? Kalau kalua awak dalam kubua tu bapocong, mungkin lari urang ko sado ka ateh. Siko bakabek urang. Tu maonjak-onjak mandeh ko, tibo rumah Pak Haji, Pak Haji Asri ko lari lai. Hantu, ah, nan tibo. Ah, namo nan tibo ko. Iyo, kalau iyo babaliak awak dah. Tapi kadang-kadang babaliak ka ateh dunia lah bantuak babi bantuak, Pak. Tahu nggak siko babi kondiak? Ah, di paburuan ni di urang, Pak. Jo Pak Haji, Pak Haji sato manembak ko tu, Pak. Jo anjiang-anjiang sato mangaja. Anjiang gari kaja aja awaknyo kalau jadi babi tu. Ah, maka dengan pertemuan kito kali kini, dunsanak yang hadir, pertamo sekali yakinilah dulu bahwa awak lai pasti ka mati. Baa dunsanak, iyo lai ka mati awak. Nan kaduo, ambo sampaian, tolong baraja baa caro mati. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Barang sasuatu nan alun pernah dicubo tu payah. Mati tu kan alun pernah, ndak? Alah pernah awak siko mancubo mati? Ah, payah nanti. Iyo, Mak, kalau alun pernah mati, payah mati. Pak Haji lah pernah mati. Ah, payah mati nanti. Ambo ndak mampatakuik. Ado lo nyo, Ustaz, matikanlah dirimu sebelum mati. Ah, iyo tu, dikaji tu, nek, eh. Ah, iyo. Lah pandai, oh, baca. Ah, iyo, tu tunjuak kami, Ustaz. Iyo, ancik no dulu. Iyo, tasasar. Kalau alun pernah mati, payah. Tu baa nyo ko, matikan dirimu sabalun mati. Mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan diri sabalun. Ah, baa caro itu? Mati tu arti dunsanak pulang. Pulangan miliak Allah sabalun diambiak, eh. Hiduik a'yan karajo, hiduik tubuah karano hiduik nyawa, hiduik nyawa karano hayat, baso awak iduik tubuah, dek iduik nyawa, iduik nyawa, dek iduik, awak iduik tu apo Allah? Awak iduik tu apo Allah? Oi urang, awak iduik ko apo Allah? Kalau Allah iduik, barati awak ndak iduik, takah tu caro Pak Haji. Pi sampai sadolah, eh. Hayek, hayek Allah. Ilmu, ilmu Allah. Kudarek, kudarek Allah. Iradai, iradai Allah. Samiak, samiak Allah. Basir, basir Allah. Kalam, kalam Allah. Semuanya kudrat dan iradat la ilaha. Ah, kalau lah yakin di hati awak bahwa semuanya milik Allah, satiok saat pulang ka Allah, Pak. Itu namonyo mamatikan diri. Tibo malaikat mauik dicaliak e nanti. Oh, ndak banyawa paja ko doh, ndak bailimu e doh, ndak bakudarek e doh, ndak bairadaik e doh, ndak basamiak e doh, ndak babasir urang lai buek sakapiang ko lai ko doh. Ah, ndak ado urang lai doh. Lah pulang e ko mah. Ah, baru murah angok Pak Haji kalua. Kalua lah lai angok tu. Mati namo e. Kini alun lai, eh. Ah, lah, ko urang lah azan, sampai bateh pangajian kito. Ambo janji tadi, bilo azan awak sudah lai. Di isi kaji awak, partamo, pastikan kito manyadari bahwa kito akan innalillahi wa inna ilaihi, nan kaduo, bao sagalo nan ado ka akhirat. Kok ado arato awak sadakah di jalan Allah, kok ado wakatu awak karajo di jalan Allah. Dan terakhir, matikan diri sabalun mati. Semoga bermanfaat, mudah-mudahan dapek barakaik guru sampai Nabi rahmat Allah, salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.